Mba'éicha che pojopy ndéve che angirũ, jepáma iporãite como cada día ñaime jevy ñandivekuéra ko árape ñahesa'ỹijomi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. El capítulo 7 del Evangelio de Lucas, los versículos 20 al 23 la ajepy'amongetaséva penendie ko árape. Aipórõ Juan Bautista remimboukuéra oñemboja Jesús rendápe ha he'i chupe, Juan Bautista orembou roporandu hag̃ua, Ndépa ha'e pe ou va'erã, térãpa roha'arõ va'erã ambuépe? Upe jave Jesús omonguera oikóvo hetápe imba'asýgui ha iñangatakuéragui, ha mba'epochýgui ave, ha omonguera ohecha heta ohechave'ỹ va'ekuépe. Upéi he'i chupekuéra, Tapeho peje Juánpe opa mba'e pehecháva ha pehendúva. Pemombe'u chupe ohecha'ỹva ohechajeyha, ijypíva oguata porãha, péva pe paralítikokuéra hína, ipire'aipáva, péva umi leproso okueraha avei, ohendu'ỹva ohendu, omanóva oikovejeyha ha imboriahúvape oñehenduka marandu porã. Ha ovy'aiténe umi ojerovia mantéva cherehe. Jesús ko heta la ohecha'ỹ akue chupe ojerovia hese. Ha Juan el Bautista ko'ág̃a hete ku odudaléntova. Ha he'ika la idisipulokuéra rupive Jesúspe ndépa ha'e pe eju va'erã. Ha ko'ág̃a Jesús con los hechos ohechuka ke ha'eha la Mesías, ke ha'e ha'eha la ungido, el enviado de Dios. Ha hese voi ko he'i kuri Juan el Bautista ohendu upéva, Este es mi Hijo amado en quien tengo complacencia. Ha ko'ág̃a Juan el Bautista odudavy, ha'e avei posiblemente oha'arõ kuri de una manera diferente oñemanifesta la el Mesías, oúvo oliberta chupekuéra el yugo romano tal vez. Sin embargo, ko'ápe Jesús ombohe'uka chupe, según la profeta Isaías ngo he'íma va'ekue cherehe, la ou ha'óra la el enviado, el ungido de Dios, ha'e outaha oguenohẽ iñangaipágui heta yvypórape, omongueráta umi ciégope, o umi ileprósovape omopotĩta, umi ijypíva, umi paralítikovape omboguata jeýta, ha umíva umi mba'e ojehupaite. Ha ko'ág̃a Jesús he'ika Juánpe, Peẽ pehecháva ha pehendúva peho pemombe'u Juánpe. Natekotevẽi peje chupe la che ha'éva peẽmente, pehecha ha pemombe'u, pehecháva ha peho pemombe'u chupe. Ha upéva ojapo hikuái. Ha posiblemente upérõ guare Juan el Bautista opytáne con tranquilidad ra'e. Mba'ére? Pórke oñemombe'u chupe la Jesús ha'eha la Ñandejára remimbou. Ajépa iñimportánte ñanerekonoséi la Jesúspe ha'e ha'eha la Ñandejára remimbou ha jaacepta chupe jaguata ijykére káda día ikatu hag̃uáicha ha'e ñanemopotĩ ha ñanemohesãi avei ko japohaguéicha ko'ã ko'ã hentekuérandi. Añua guasu ndéve g̃uarã che angirũ ha tehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.